Kimoutolu e kau maʻu lakanga, fakatapu foki ki he tangata malanga ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi ʻi he faingamālie kuo maʻu ke tuʻu atu ai heni ʻo fai haʻatau tokoni mei he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko Sione vahe 3 veesi 16. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e hā te u fai kae tō moʻoku ʻa e moʻui taʻengata? Fehuʻi ko ia ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe he kiʻi talavou ʻoku mālie mo lotu, talu ʻene tupu hake mo e fai ʻo e lotu. Talanoa ki ai ʻa Maʻake vahe 10 veesi 17, naʻa ne lele mai kia Sīsū he hala, tō, tūʻulutui. Hā e meʻa te u fai kae tō moʻoku ʻa e moʻui taʻengata? Ko e fehuʻi ia ʻa tautolu ko eni tau omi ki he lotu. Hā e meʻa te u fai kae tō moʻoku ʻa e moʻui taʻengata? Ko Sione vahe 3 ʻoku ʻi ai e fekau ʻoku fai ʻe Sīsū. Pau ke kumi holo ha fekau, ngaahi fekau ʻa Sīsū. Pea ko e fekau ʻoku fai ʻe Sīsū ʻoku pehē, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou. Kuo pau ke mou fanauʻi foʻou. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu e fakakaukau ko eni, ko e fanauʻi foʻou, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻo fakafou ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni ke haofaki kitautolu mei he ʻauha, ʻo ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e ngāue ʻa tautolu, ʻikai ko e ngāue ʻaʻau, ʻikai ko e ngāue ʻaʻaku, ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku fakafou mai ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku tau ongoʻi, ko e ngāue ko ia, ko hono fakahaofi kitautolu mei he ʻauha, ʻo ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata. Te u lea ki ha meʻa ʻe tolu. Ko e ʻuluaki, ko e fekau ʻo e fanauʻi foʻou. Ko hono ua, ko e anga fēfē hono fanauʻi foʻou kitautolu. Pea ko hono tolu, ko e ngāue ko ē ʻa e fanauʻi foʻou ʻoku fai ʻiate kitautolu. Ko Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. ʻOku tau maheni mo ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau faʻa hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e ʻuhinga ia ki he fanauʻi foʻou, ko e talanoa ia ʻo e fanauʻi foʻou. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, kae ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e ʻuluaki, ko e fekau ʻo e fanauʻi foʻou. Sio ki he veesi 3, pau ʻena Tohi Tapu, ʻe sai ke ke ʻāʻā mai ai mo ke sio ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ke tau muimui, te tau huke kia ʻIsikeli, te tau huke holo, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke sio ki ai koeʻuhi ke tau fononga holo pē mo au ke ke hanga ʻo vakai pe ʻoku moʻoni e meʻa ko eni ʻoku ou malanga ʻaki. Sio ki he veesi 3, pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate ia, kia Nikotīmasi. Haʻu ʻa Nikotīmasi mo e meʻa ko e faiako ʻo ʻIsileli, toketā he Tohi Tapu, ko e faifekau pule ia, ko e palesiteni ia ʻo e siasi, haʻu kia Sīsū, ʻo talaange kia Sīsū, tokua ʻoku ne ʻilo ʻe ia ʻa Sīsū. Ne ʻilo ko ʻene hoko mai mei he ʻOtua, ne hoko mai ko e faiako. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku lava ʻe Sīsū ʻo fai, koeʻuhi ko e kau mo ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia, haʻu ia ʻo fakahā ʻa e meʻa ʻoku ne ʻilo kia Sīsū, talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi. Veesi 3. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ʻe ʻikai te ne lava ke mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Veesi 7. ʻOua te ke ofo he ʻoku pehē atu, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e fekau ia kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻeni ke ke toe fili ki ai, pe te ke fai pe ʻikai. Talamai ʻe Sīsū, kuo pau. Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou koe mei ʻolunga. Mālō pē fai ʻetau lotu, mālō pē pikia ki he Tohi Tapu, mālō e tauhi ʻetau ouau, mālō e fai ʻetau hiva, ʻoku ou fanongo he ʻaho ni, mālie ʻetau hiva. ʻAlu pē taimi mo ʻetau vāofi ange mo e mīsini ko ē ʻoku ʻomai ke fai ʻetau hiva, pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ai. Mālō pē fai e ʻū meʻa ia ko ia pea mālō mo hono fakaʻatā ʻoku ke fai ʻetau ngaahi malanga ʻi heni ke tokoniʻi ʻaki kitautolu. Ka kuo pau ke fanauʻi foʻou e moʻui. Fekau eni ʻoku pau ke fai. He ʻo ka ʻikai, mou sio ki he meʻa ʻe hoko, ʻe ʻikai ke lava ke ke mamata koe pea u mamata au ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻe lava ke tau hū ki hēvani. He ʻikai ke lava heʻeta lotu fuoloa, ʻikai ke lava heʻeta lakanga, ʻikai ke lava he kaungāmamahi mo e hau, ʻikai ke lava he fai ʻo e ngaahi ouau ia ko eni. He ʻikai lava ia he meʻa. Kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Veesi 5. Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou koe ʻi he vai mo e Laumālie. Veesi 7. Kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Talamai leva he veesi 8. Konga fakaʻosi ko ena e veesi 8. Ko e anga ia ʻo ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he Laumālie. ʻE tau ʻilo, ko e fanauʻi mei ʻolunga, fanauʻi foʻou mei ʻolunga, fanauʻi foʻou ʻi he vai mo e Laumālie, ko e ngāue ia ʻa e Laumālie ʻoku fai ʻiate kitautolu. Sio ki he ʻIsikeli vahe 36. ʻIsikeli vahe 36, mahuʻinga ke sio ki heni koeʻuhi he fakahaʻu maʻu pē e Māmonga mo e ngaahi lotu kehe, mo e foʻi veesi ko ena Sione vahe 3 veesi 5, kuo pau ke fanauʻi ha taha he vai mo e Laumālie. Ka ʻoku nau hanga nautolu ʻo ʻai kuo pau ke papitaiso. Kehekehe ʻaupito e papitaiso mo e fanauʻi. ʻOku ʻikai ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki hena ko e papitaiso. Ko e foʻi lea ko e fanauʻi, kuo pau ke kapau ʻe ʻikai fanauʻi ha taha ʻi he vai mo e Laumālie, he ʻikai te ne lava ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUhinga ki he hā, ʻuhinga ki he hā e fanauʻi he vai mo e Laumālie, ʻuhinga ia ki he lau ko ena ʻi ʻIsikeli vahe 36. ʻIsikeli vahe 36 kapau ʻoku ʻi heni. Fanongo kau lau mei he veesi 23 ki he 27. Koeʻuhi ke ke maʻu ko e puipuituʻa ia e fanauʻi he vai mo e Laumālie. Ko e folofola eni ʻa Sihova. He te u toʻo kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga, pea te u tānaki kimoutolu mei he ngaahi fonua, pea te u ʻomi kimoutolu ki homou kelekele, pea te u luluku kimoutolu ʻaki ʻa e vai fakamaʻa, pea te mou maʻa, ʻio, te u fakamaʻa kimoutolu mei hoʻomou taʻemaʻa fua pē, pea mei hoʻomou ngaahi ʻaitoli fua pē. Te u ʻatu foki kiate kimoutolu ha loto foʻou, pea te u tuku ha laumālie foʻou ke huluni ʻiate kimoutolu, pea te u toʻo ʻa e loto maka mei homou kakano, pea te u ʻatu kiate kimoutolu ha loto kakano, ʻio, ko e laumālie ʻoʻoku te u tuku ke huluni ʻiate kimoutolu, pea te u ʻai ke mou fou heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, pea ke tauhi ʻeku ngaahi kupuʻi konisitūtone ʻo fai ki ai. Sio ki ai. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua te ne fai, te ne hanga liliu, te u luluku kimoutolu, te u toʻo kimoutolu, te u luluku kimoutolu ʻaki ʻa e vai fakamaʻa, te u hanga fanauʻi kimoutolu ʻi he vai. Te u luluku kimoutolu ʻaki ʻa e vai fakamaʻa pea te mou maʻa. Pea te u hanga ʻo toʻo ʻa e loto maka meiate kimoutolu kau ʻatu ha loto foʻou. Fanauʻi ʻi he vai, fanauʻi ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakafoʻou ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko e veesi 23 leva ʻoku ne talamai ai ʻa e makatuʻunga. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ke makatuʻunga ai ʻetau maʻu e fanauʻi foʻou? Ko e veesi 23. Pea te u ʻai ke tāpuhā hoku hingoa lahi, ʻa ia ʻoku vaʻinga ʻaki he ngaahi puleʻanga, ʻa ia kuo mou fakalieliaʻi ʻi honau lotolotonga, koeʻuhi ke ʻilo ʻe he ngaahi puleʻanga ko Sihova au, ʻo ka u ka hā tāpuhā ʻiate kimoutolu ʻo nau sio ki ai. Ko ʻAtonai Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko hono, talamai ʻe Sihova, te u hanga fakatāpuhaʻi hoku huafa. Te u hanga ʻai ke hā tāpuhā hoku huafa. ʻI he kiʻi konga lotu ē ʻoku tau lotu ʻaki, ko e lotu ʻa e ʻEiki, tau pehē, ke tāpuhā ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, ko ʻetau kole. Fai muʻa e meʻa ko eni maʻamautolu. Luluku kimautolu ʻaki e vai. Toʻo e loto maka ka ke ʻomai muʻa ha loto foʻou, ʻai ke huluni ʻiate kimautolu. Pea ʻai muʻa ke mau lava ʻo fou ʻi hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni, mo tauhi hoʻo ngaahi konisitūtone, mo tauhi ki hoʻo folofola. Ko e lotu ia ʻo e fanauʻi foʻou, ko e kole ke fai ʻe Sihova, fakatāpuhaʻi ʻe Sihova, ʻa e ʻuhinga ki he meʻa ko eni. ʻA ko ē naʻe ʻave ai nautolu ʻo takihēʻi ki Pāpilone. Naʻe pehē ʻe he ngaahi puleʻanga, meʻa ni ʻoku ʻikai ke lava ʻe Sihova ke fakahaofi hono kakai. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ha ivi ʻo Sihova. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ha māfimafi ʻOtua ko ē ko Sihova ke ne hanga fakahaofi, ke ne taʻofi ʻa Pāpilone mei heʻenau hanga fakaʻauha hono kakai ʻo toʻo kinautolu mei honau fonua. Pea ko e ʻuhinga ia e fakakaukau, te u hanga fakatāpuhaʻi, te u hanga ʻai ke ʻilo ʻoku ʻi ai e ivi, ʻoku ʻi ai e mafai fakamoʻui ʻo Sihova. Te ne lava fakamoʻui kitautolu, ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi ha ngāue ʻoku tau fai, pe ko ha lahi ʻetau lotu, pe ko ʻetau māʻoniʻoni. Te ne fanauʻi foʻou kitautolu ke fakatāpuhaʻi, ke ʻilo ʻe he kakai ʻo māmani ʻoku ʻi ai e māfimafi he huafa ko ē ko Sihova. Ko e hā e founga? Sio ki he veesi 4. Tuʻo ua e fehuʻi ʻa Nikotīmasi. Veesi 4 mo e veesi 8, e fehuʻi ʻoku tau nofo mo ia. ʻO lava fēfē ke fanauʻi ha tangata ka kuo motuʻa? Veesi 4, te ne lava koā ke toe hū ki he manava ʻene faʻē ʻo fanauʻi? Veesi 9, pea tali ʻe Nikotīmasi ʻo ne pehē ki ai, ʻo lava fēfē ʻa e ngaahi meʻa ni? Fehuʻi ʻoku tau nofo mo ia. ʻE anga fēfē hano fanauʻi foʻou kimautolu? Te mau toe foki koā ʻo hū ki he manava ʻemau ngaahi faʻē, koeʻuhi ke toe fanauʻi kimautolu hangē ko hono ʻuluaki fanauʻi? ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamatala ʻi he veesi 6 ki he 8, ʻa e ngāue ko ē ʻoku hoko ʻi hono fanauʻi foʻou. Naʻe pehē ʻe Sīsū, ko e meʻa ko ē ʻoku fanauʻi mei he kakano, kakano. Pea ko e ikuʻanga ʻo e kakano, ko e ʻauha. Sio ki ai, fanauʻi kotoa pē kitautolu mei heʻetau ngaahi faʻē, ko e kakano. Ko e meʻa ʻoku fanauʻi mei he kakano, ko e kakano ia ʻe ʻauha ia. Ka ʻoku ʻi ai mo e meʻa ia ko ena mei he veesi 6, ko e meʻa kuo fanauʻi mei he Laumālie, ko e Laumālie. ʻA ia, tā ko e fanauʻi foʻou ia, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻatautolu ʻoku fai kiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fai ki heʻetau moʻui. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamatala hangē ko e matangi, veesi 8. Ko e māʻili ʻa e matangi ʻoku fai noa pē, ko ʻene faʻiteliha, faʻiteliha pē ʻOtua ia. ʻO ko ia mo au ke ta kātaki. Ka ʻoku ʻikai ke liliu e moʻui ʻa e kakai, ta kole ki he ʻOtua, ʻEiki ē, meesi, meesi muʻa ki he moʻui ʻa e siʻi kakai ko eni, ke lava liliu. Pea ko ʻeku lotu ē ʻaho mo e pō. Lotu maʻamoutolu, lotu maʻaku, lotu maʻa hoku fāmili, kole ki he ʻOtua ke liliu. He ʻoku ou ʻilo, ko e māʻili ko ē ʻa e matangi ʻo e Laumālie. Ko e Fuakava Foʻou, foʻi lea matangi, tatau pē mo e foʻi lea ki he Laumālie. Fai noa pē ia pea faʻiteliha pē. ʻOku ʻikai ha meʻa te tau fai, meʻa ki ai, fokotuʻu naʻe fai ʻi Tonga he taʻu, mahalo pē ko e 1986. Naʻe pehē ʻe he kau fefine ʻo e meʻa ko e ui ko e Women's Aglow. Tokua kapau te tau lotu mo ʻaukai ʻaho ʻe fitu, ʻe hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko ʻenau fakakaukau, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia te tau fai. Tau lotu tautolu mo ʻaukai he, koeʻuhi te ne hanga ʻo ofeʻi mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai ʻe Sīsū, ʻikai, ʻoku angi pē matangi ia ʻi heʻene faʻiteliha ʻaʻana. He ko e sio ko e ʻuhinga ia pehē, ko e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. ʻOku ʻikai ke lava ʻe he kau Siu ke nau pehē ko e fanauʻi foʻou mei he ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke nau lava puʻaki e huafa ʻo e ʻOtua. Toputapu e huafa ʻo e ʻOtua ke nau pehē fanauʻi foʻou mei he ʻOtua. Nau pehē pē fanauʻi foʻou mei ʻolunga, pe ko e fanauʻi foʻou mei hēvani, pe ko e fanauʻi foʻou mei langi. Ngāueʻaki ʻe Mātiu e puleʻanga ʻo e langi, puleʻanga ʻo hēvani, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava Mātiu ia ko e Siu ʻo pehē mai, puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau lava lea ʻaki e huafa ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ke sio ki he meʻa ʻoku hoko, ʻoku māʻili e matangi ia, ka te ke ongoʻi ʻe koe ʻene mumuhu. Foʻi lea mumuhu. Tatau tofu pē mo e foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki he Fuakava Motuʻa ki he fakalaulauloto. Pehē ʻe Saame ʻuluaki, ka ko hono manako, tokotaha ko ē ʻoku monūʻia. Ko hono manako ko e lao ʻa Sihova, pea ʻi he lao ʻaʻana ʻoku ne mumuhu ai. Fakalaulauloto. Sio ko e ʻuhinga ʻoku ne hanga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku lea ʻaki, ka ʻoku ne lea ʻi loto. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e taimi ʻoku tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻi loto, ʻoku mumuhu ia, ʻoku lea ia. Lea ia ki heʻetau moʻui. Ke ne tuli e tēvolo, ke ne kapusi e angahala mei heʻetau moʻui. Pea ʻoku pehē e Laumālie. Ko e Laumālie ʻoku ne ʻomi ke ke ongoʻi ʻa e ʻofa ko eni ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻia Kalaisi. He ʻoka ʻikai, ʻe hangē pē ko Nikotīmasi. ʻIlo pē. ʻIlo pē ʻa e ʻOtua, ʻilo pē ʻa Sīsū, ʻilo ko e ngaahi mana ʻa Sīsū, ʻilo ko Sīsū ko e fekau. Hangē pē ha tokotaha naʻe ako Tohi Tapu, maʻu hano toketā he Tohi Tapu. ʻIkai ke ne ongoʻi ē. Hangē pē ha tokotaha ʻoku haʻu ʻo kau ʻi he lotu ko eni kaungā mamahi mo e hau, haʻu ki heʻetau ngaahi maʻunga kelesi, tauhi ʻetau ngaahi meʻa. Ka ʻoku ʻikai pē ke, teʻeki ke ne ongoʻi ē ʻi loto ʻa e ivi fai fakamoʻui ʻo e ʻOtua. Lau ki heʻetau himi. ʻA e himi 600. Pea u ongoʻi. Sio ki ai. Pea u ongoʻi ʻa e tau ʻa e taʻataʻa ʻo lave hoku laumālie ki he moʻui taʻengata. Kapau leva ʻe mumuhu e Laumālie ʻiate kitautolu, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke ke ongoʻi? Sione vahe 16, ʻoku ʻi ai ʻa e Tohi Tapu pea ke sio ki ai. Ko e meʻa eni ʻoku totonu ke ke ongoʻi, kapau ʻoku mumuhu e Laumālie ʻiate koe mo au. Talanoa ʻa Sīsū ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mei fakatefito ʻi Sione 14, 15, 16. Ka ko Sione 16 leva eni, te u lau pē mei he veesi 8 ki he veesi 11. ʻA ia ko e talanoa eni ʻa Sīsū ki he mahuʻinga ʻo kapau he ʻikai ke hiki ʻa Sīsū, he ʻikai ke haʻu e taukapo. ʻA ia ko e hingoa ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ngāueʻaki ʻe Sīsū ko e taukapo. Ko e tokotaha fakalotolahi, tokotaha fakaʻaiʻai, tokotaha ʻoku ne hanga ʻo hūfekina kitautolu ʻo kole ki he ʻOtua ke ʻoua ko e ʻuhinga e ngāueʻaki e foʻi lea taukapo. Ka ko e veesi 8, pea ʻi he haʻu ʻa e tokotaha ko ia, te ne lea ʻo ki māmani ʻi he hā? ʻI he angahala mo e māʻoniʻoni mo e fakamaau. So ko e meʻa te ne lea ki ai, ko e meʻa te ne mumuhu ki ai hoʻo moʻui. Te ne mumuhu atu ki hoʻo moʻui ho ngaahi angahala. Te ne hanga ʻo fakahalaiaʻi ho loto ʻi hoʻo ngaahi angahala. Ua, ka te ne tala atu kiate koe, ko ho māʻoniʻoniʻanga ko Sīsū. Sio ki he hoko atu e talanoa. ʻI he angahala, ko e veesi 9, koeʻuhi ko e ʻikai te nau tui pīkitai kiate au. Sio ki he, ko ʻetau taʻetui, ʻoku ʻuhinga ia kei nofo e angahala, ʻoku ʻuhinga e faingataʻa ko ē ke liliu ʻetau moʻui he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau ʻoku ke tui, ʻoku ngāue e Laumālie ʻiate koe. He ʻikai ke tatau ʻene ngāue he taha kotoa pē, ka ʻoku ngāue e Laumālie ʻiate koe. Ko e meʻa ʻoku lau ki ai e veesi 9. Koeʻuhi ko e ʻikai te nau tui pīkitai kiate au, ʻi he māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e ʻalu ki he Tamai. Pea ʻikai te mou kei sio ki ai, ʻoku ngāue e Laumālie, mumuhu e Laumālie ʻo tala, ko e māʻoniʻoniʻanga e tokotaha ʻoku ʻalu ki he Tamai. Sio ki ai ke ke māʻoniʻoni ai, he ʻoku ʻikai ke ke māʻoniʻoni koe heni ʻi ha meʻa ʻoku ke fai. Ha ngāue ʻoku ke fai, pe ko ha meʻa ʻaʻau, pe ko ha siasi ʻoku ke kau ki ai. ʻOku ou fiefia pē hoʻomou kau mai ke tau kau fakataha, ka ke ʻilo ko hotau māʻoniʻoniʻanga ko Sīsū, pea ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono fakahinohino kitautolu pea talamai. Pea ʻi he fakamaau, koeʻuhi he kuo fakamaauʻi ʻa e ʻeiki ʻo e māmani ko eni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni te ne tala atu kiate koe ke ʻoua te ke kei muimui ki he loi ʻa Sētane. Ke ʻoua te ke kei muimui ke ne tala atu ʻoku sai pē ʻa e angahala ai. He ʻikai te ke mate koe ai. Ko ena ʻoku mate e kakai ia ko ē ka ke kei hao pē koe. Sio ki he, ko e taimi lahi pehē ʻetau moʻui. Tau hanga fakafefeka hotau loto, koeʻuhi ko ʻetau fakakaukau kitautolu, tokua ʻoku tau sai ange kitautolu he niʻihi ko ē ʻoku tō ki ai e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Ka ko e loi ʻa Sētane. Tafoki koe ki he ʻOtua, sio, ko e mumuhu e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau loto. Ke ne hanga ʻo ueʻi kitautolu heʻetau ngaahi angahala, ke tau sio ki hotau māʻoniʻoniʻanga ko Sīsū. ʻOku ʻikai ko e kaungā fononga. Ko ʻetau sio ko ʻetau kaungā fononga pea te tau ongoʻi, ʻoku ou sai ange au ʻi ha meʻa, mo meʻa, mo meʻa. Pea te tau ʻafu. Sio kia Sīsū, he koeʻuhi ko e haohaoa ē, ko hotau māʻoniʻoniʻanga ē, ʻa ē ʻoku nofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne talamai, ne ʻosi ikunaʻi ʻe ia ʻa e tēvolo. Ko e fakaʻosi leva. Sio ko e ngāue leva ʻa e fanauʻi foʻou ʻoku peheni. ʻA ia naʻa ku fakamatala ki ai ʻa Sione vahe 3, veesi 15, 14, 15, 16. Ki he konga ko ena ʻa e veesi 11, 12, 13, ʻeke ange ʻe Nikotīmasi, te lava fēfē, ʻoku talaange ʻe Sīsū. Ke ʻilo Nikotīmasi, ʻoku ou tala atu e meʻa ʻoku ou ʻilo, ʻoku ou ʻosi sio pau ai. ʻOku ou ʻosi ongoʻi, ʻoku ou lea he meʻa ʻoku ou mamata ki ai. Ka ʻe anga fēfē haʻo tui, kapau ko e fanauʻi foʻou ē ko e meʻa ia ʻo e langi. ʻE anga fēfē haʻo tui ki ai, ʻe anga fēfē haʻo mahino kiate koe, ʻo kau ka fakamatala atu e ngaahi meʻa ʻo e langi, teʻeki ke ʻalu hake ha taha ia ki he langi, ko au pē ʻoku ou haʻu mei langi. ʻUhinga e kiʻi konga ko ena ʻa e veesi 11 ki he 13, pea pehē leva ʻe Sīsū ʻi he veesi 14 ki he 15, ko e Nikotīmasi, ko e ngāue ko ē ʻa e fanauʻi foʻou ʻoku peheni. Hangē naʻe hiki ki ʻolunga ʻe Mōsese ʻa e ngata ʻi he toafa, pehē foki kuo pau ke hiki ki ʻolunga e Fanautama ʻa Tangata. Mo e meʻa ʻe talanoa. Naʻa nau haʻu, naʻa nau lāunga. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau mai e fanga kiʻi ngata vela ke huhu kinautolu, ke nau mate koeʻuhi ko ʻenau ngaahi angahala. Pea ka huhuʻi leva e tokotaha, pea lolotonga e kei ngāue ʻa e mate heʻene moʻui, ka ʻoku sio ia ki he ngata palasa. ʻE moʻui ha tokotaha pē. ʻOku pehē e ngāue ko ē ʻa e fanauʻi foʻou. ʻOsi huhu kitautolu he ngaahi angahala. Pe te ke puke he kolonavailasi, pe te ke puke he kanisā, pe ko e hā faingamālie. Te tau mate kotoa pē heʻetau ngaahi angahala. ʻOsi huhu kitautolu he ngata huhu kona ko eni ʻo ʻetau angahala. Ko e uki ia ʻo e malanga ko eni, ko e uki ia e folofola ʻa Sīsū, ke ke sio ki he Fanautama ʻa Tangata, kuo hiki ki ʻolunga he kolosi. Sio ki ai. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ke sio ki ai. ʻOku ʻikai ko koe mo hoʻo ʻofa ʻe lava ai hotau fakamoʻui. Ko e ko au mo ʻeku ʻofa, ko e siasi, ko kitau, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku makatuʻunga hono fanauʻi foʻou kitautolu. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai, naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ʻo fēfē? ʻO ʻofa ki hono ngaahi fili. Te toutou lea pē ki he ʻofa, mou ʻilo, ko e meʻa pē hū mai Sētane ki hotau haʻohaʻo. ʻE haʻu ia ʻai ke tau taʻeʻofa. ʻE haʻu ʻo toʻo e feʻofaʻaki. Ka ko ʻene toʻo pē feʻofaʻaki, ko ʻene mole pē feʻofaʻaki, ʻoku hū atu e fakakoe tāufehiʻa. Haʻu leva Sētane ʻo lea ʻaki e meʻa, ko e meʻa mo meʻa, pehē mo pehē mo pehē. ʻOua te ke toe ʻalu koe ki he lotu, ko e meʻa mo meʻa, ko e faifekau ia ʻoku pehē, ko e meʻa, ko e faihiva, te te haʻu ia ʻo lea ʻaki mai ngaahi meʻa. Koeʻuhi, ke ne hanga ʻe ia ʻo toʻo meiate koe ʻa e ʻofa ki he ʻOtua mo e manatuʻi naʻe ʻofaʻi pē kitautolu ko hono ngaahi fili. Naʻe ʻikai ke ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ko e pehē ni haʻatau māʻoniʻoni, pe haʻatau lelei. Mo e ʻuhinga ke hū mai taʻeʻofa ki heʻetau moʻui, ko e teʻeki ai ke tau aʻusia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kitautolu. Koeʻuhi pē ko ʻetau ngaahi angahala. Koeʻuhi pē naʻe ʻofaʻi pē kitautolu lolotonga ʻetau kei fili ʻaki e ʻOtua. Naʻe ʻofa pehē ʻOtua, ko māmani koe mo au. Naʻe ʻikai ke tau tali ʻe tautolu ʻene ʻofa. Naʻe haʻu ia ki māmani, ka naʻe ʻikai ke tali ʻe ha taha. Ko e sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻofa lau pē. Naʻe totongi mamafa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu Loma vahe 8. Sio ki Loma vahe 8. Ko e veesi 32. Sio ki he mahuʻinga ko ē ʻoʻou mo au, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki hono ʻAlo. Ko e foaki hono ʻAlo, ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 8 veesi 32. Sio ki Loma 31 ke ke maʻu. Pea ko e hā ʻi haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA, kapau ʻoku kau e ʻOtua maʻatautolu, ko hai tū ʻe taʻofi mai? Hai te ne toe taʻofi kitautolu, kapau kau e ʻOtua maʻa kitautolu? ʻA, seuke, veesi 32. Kapau naʻe ʻikai mamae heʻene ʻAfio ki hono ʻAlo moʻoni, ka ka tuku ange ia ke pekia koeʻuhi ko kitautolu fulipē. Sio ki he, naʻe ʻikai ke ne mamae, ka ne tuku ange ia ke pekia koeʻuhi ko kitautolu fulipē. Pea fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē? Kāinga, ke ʻilo hotau tuʻumālie. ʻOku ke ʻilo e fuʻu koloa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua heʻene foaki maʻatautolu hono ʻAlo. Kuo ne foaki mai maʻatautolu ai ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Faingataʻa pē ʻetau fai tautolu e foaki, tau pehē tautolu te tau masiva. Pea te tau maʻu fai e foaki. Pea tau maʻu fai e foaki, tau hanga feingaʻi ke mahino ko e vahe hongofulu pē. ʻOku sai ʻaupito pē, meʻa lelei ʻaupito pē. Meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e meʻa ke vēkeveke. He kapau te ke haʻu koe mo e vahe hongofulu ʻoku ke ongoʻi mamahi, ʻe sai hono tuku. ʻOmai hoʻo vēkeveke, ʻoua ʻe ʻomai hoʻo paʻanga. He ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻEiki e paʻanga, ʻoku ʻi ai pē ʻene paʻanga. ʻOmai hoʻo fiefia ko ē ke fai ʻetau ngaahi meʻa. Sio, ko e kakai ʻoku nau moʻui ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Vēkeveke foaki, vēkeveke fai. Tau ka ako hiva he Tuʻapulelulu mo e Tūsite, vēkeveke pē ke haʻu ki ai. Ko e hā pē meʻa ʻoku fai, fai fiefia pē meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke mamahi. Ko e kakai kuo nau moʻui he ʻilo pau. Tui mo e maʻu e moʻui taʻengata. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu, ʻoua muʻa ʻe ʻi ai ha taha ʻe ʻalu holo ʻetau siasi, teʻeki ai pē ke ke fakapapauʻi ʻe koe, ka ke ka mate he ʻaho ni, heʻikai te ke ʻalu koe ki hēvani. ʻOku ou fakaʻamu ke ke fakapapauʻi, kapau te ke mate ʻanai, ke ʻilo te ke ʻalu ki hēvani. ʻOua te ke fakakaukau pē, ʻō, ka Ko e founga ngāue ʻilo, fai pē lotu mo e ngaahi meʻa e lotu. Koeʻuhi te u toki mate pē au pea toki tala mai he ʻOtua pe te u ʻalu ki fē. ʻOua. He te ke ʻalu ai koe ki hē. ʻOku ʻuhinga hoʻo fakakaukau pehē. He teʻeki ai ke fanauʻi foʻou hoʻo moʻui. Ke liliu, ke ke ongoʻi lave e Laumālie kiate koe. Ke ne ʻatu e ʻilo pau ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione vahe 3 veesi 16. Ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Sio, ʻoku ʻikai ke toe veiveiua ai. ʻOku ʻikai ke toe pehē mai, ʻō, ʻe toki vakai pē heʻene mate pe ʻalu ki fē. Ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Kāinga, naʻa ta kei faingataʻaʻia pē taua he fai ʻetau lotu. Koeʻuhi he teʻeki ai ke lave atu e ivi e Laumālie kiate koe mo au. Ta kole muʻa ki he ʻEiki, ʻuhinga e kiʻi feinga lotu ko eni ʻi he ʻosi ko ē ʻetau hiva, e kiʻi hiva tuku ko eni ʻa e efiafi ni. ʻOsi e hiva tuku, ʻa tau lotu. Ngāueʻaki e faingamālie ko ē, kole ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, tokoni mai kia koe, tokoni mai kiate au. He ʻoku mahuʻinga mo e moʻui ʻaʻaku, ke ʻoua te u kei fai fufū ha ngaahi kovi. Mahuʻinga ke ke ʻilo ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu, ke ʻilo e ngaahi kovi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tafi ki tuʻa ʻetau ngaahi kovi. Ka tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua moʻoni. ʻOku moʻoni e fanauʻi foʻou, moʻoni e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻiate kitautolu, tau fai fiefia e meʻa kotoa pē. Pe ko hai ʻoku ne fai e ngāue, tau fiefia ai pē. He ko e fai maʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e ʻai maʻa ha taha. ʻOku ʻikai ko e ʻai maʻaku. ʻOku ʻikai ko e ʻai maʻa ha meʻa te tau maʻu ai ʻi he setuata, pe ko e setuata fale, pe ko e fai hiva. Ko e ʻai maʻa e ʻEiki. Tau ngāue ko e fai fiefia ʻi heʻetau ʻilo pau kuo fai hotau fakamoʻui mei heʻetau tui ki he ʻEiki. Ko e fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe he tangata, ʻa e meʻa te u fai ka tō moʻoku moʻui taʻengata. Ko e fanauʻi foʻou e ngāue ʻo e Laumālie ʻoku fai ʻiate kitautolu. Mau kole ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ki homau lotolotonga. ʻEiki, tatala muʻa, tatala mei heʻemau moʻui e fakangalingali lotu. Tatala mei heʻemau moʻui ha faʻahinga ʻafungi. Koeʻuhi ko ha meʻa ʻoku mau lava, ko ha meʻa ʻoku mau fai, ʻEiki, ʻaloʻofa mai muʻa. Toʻo muʻa, ʻEiki, ʻa e kehe ʻa ʻemau moʻui ʻa e ʻAfiona, ka ke lilingi ho Laumālie. ʻOua naʻa ʻi ai ha taha heni homau lotolotonga ni, mo siʻemau fānau ko ena mo e kau fai lautohi fakasāpate, lautohi fakasāpate, mo kinautolu pē ʻoku mau kau fakataha heni ʻi he ngaahi fatongia kehekehe ʻoku nau moʻua ki ai, mo kinautolu mahaki ʻi honau sino. ʻEiki, mau kole, ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻoku tohi hono hingoa he kaungā mamahi mo e hau, ʻe ʻauhia pē ia ʻo tō ki hē. ʻEiki, fakamolemole, ʻoua. Meesi mai muʻa. Meesi mai muʻa, ʻEiki. ʻO fanauʻi mautolu he vai, fanauʻi mautolu ho Laumālie, ke mau mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ke ʻoua te mau ʻauha, ka mau maʻu e moʻui taʻengata. Koeʻuhi ko koe Sīsū. Ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni.